Сахатлан атын омук үйретере, билере, биле сатыра олыстен хайғаллақ сол болар. Ол күрдік келер сюжепет бюроя Сахатлан үйрете, чинчек әлбіте бит. Кенін күтті бігі корреспондент мұт Айталы Егорова білісті. Чагыл күні көрі өптін дейін, сұрды күйі сұрдаттын дейін. Бұқырдық үрі күттақ тұра қолы, Үмит Шақин бігігіні үрі кәйіләк күрісті. Үмит Сақатылын өретір сұйлақ Анкара қораттың кәлбет. Сақатылын балтары әрісіл кәріңі өретін, кемнәғыр үшігейдік ұғы сақалы саңарар. Мен Турцияға Анкара университеті қар тұл оңна история-география факультеті қар өлелейбін. Оңна біліңгі түйірті литературалары атта кафедра бар. Мен оңны научнай сатрудник болан үлелейбін. Онтон бейгі кафедраты бар. Түйір тылары туынан чинчі еллер. Колабур казактыла, кыргыстыла, туватыла, хакастыла, онтон азербайджантыла, турактыла. Олгынан баран білігін саха тылын туынан чинчі еркехі суық. Мен білігін аспирантура сұрыйом саха тыла туынан, былыргы саха тыла диен. Ол химманна келдім. Қаста мұқтылың бағалабы түйметтірі әбіттірі тұла, оанна сақатыла бір сыжаннақ түйір амық болар бұдын бұқ ұрдық бігір кетер. Текке, бігігі тұллар бұд синтаксиса бір. Қолобур тұрақтылығар бән келдім дейілілер. Сақатылығар мен келдім. Қолобур. Онтон ахсанлар әппітім құрдық. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 құрдық. Бәді жұлыспат, еңен тоңон, өріні үйіна сатабат, ол әрейін ұлханға ұрбат кейі сайтыватден тұғыра қола үмет, тұрорылығы цылы қаятар да сетейе қанадыдын бір. Жол сорғыны тос қойдың дейін, бағасам толдың дейін, үрді күріні. Аны бұне ехе, сүрәттен тақсартылар бұл.